Oras damang dainang na pinarsangapan di bagasan Kristo Jesus. Ada orang sa tatangin hatan di debata di bagasan partikyanon. Jumolo matapasadar hatta martang yang mahita. Dame na sumurong siya na sa roha. Ima mga ramoti salut ati-ati do pikra muna. Di bagasan Kristo Jesus. Talumobi na naing manangihon. Mga uhon. Jala mangunan hatan ni debata di bagasan ngolis garupa. Makuling maho ali Tuhan. Nung aradi hami tumangin hatami. Amen. Huria na pinarsangapan di bagasan Kristo Jesus. Hatan ni debata nagabe jamita di bagasan mingguta tanggal 25 April tahun 2021 ima di minggu jubilate. Dienek maisian buku sada Johannes bidutolu mamukka maisian na 10 siya sa tuaya 24 songono mahatan ni Tuhan. Disima bototta pabua sian hasitonga kita jala tapapos rohatta di juluna. Molo di solsoli rohatta hita ubal gado di batas sian rohatta jala di boto saluhutna. Hamu akka haholongan. Molo so di solsoli rohatta hita marhiras ni roha do hita maradok perdebata. Jadi manang AHP tapangido jalota dosiat ibana ala taradoti patikna jadi taula lomo ni rohana odo patikna neng porsia hita di goar ni anak na Yesus Kristus uhuk marsia haolongan songonang tinonahan na itu hita siradoti patikna idonamian di bagasan ibana jala debata di bagasan ibana jala sen oddo taboto nang mian ibana di bagasan kita siya todi nanilehon nai tuhita ido pajahon uria na pinarsangapan di bagasan Kristus Jesus. Gudang do hita halak na porsia madokko di bagasan parngoluot iya hitaon hatoban ni debata. Hamba Tuhan, hamba Allah atau budak Allah. Alai anggo hami sadiri marpikir ganuk jolma na porsia nang majalo Yesus Kristus gabe Tuhan jala si Pangulo di bagasan parngolona. Dang boy bidohonon iban hatoban ni debata. Alai neko dohonot tama di bagasan parnota anak ni debata ado kita. Ado iber ni hatoban dohot anak. Anggo hatoban jot ibana di bagasan parnglona iko disuruh baru diboto mangkulahon. Alai anggo anak nang pedang disuruh diboto mangulahon jala salut akka ulaonna gabi pasonakon amana manang na tuwa-tuwa. Damang dainang na pinarsangapan di bagasan Kristus Jesus. Surat ni si Apostel Johannes. Molo hami sa diri marpikir jala marhaporsyaon. Ima si Johannes na manurat to nima surat naon jamitaon. Sahalak siya ni Jesus na dihalongi ni Jesus. Sahalak ng porsya tu Jesus. Jala di hati hai gudang do akka tubu akka pangajarion. Talumobi ma pangajarion asa madaw julmay siyan asinirohan di debata. Asa unang porsiya julmay na debatado na Jesus do anak ni debata. Na sitong jala na paluahok kita. Hobar tuhatan ni debata na sahat tuhita di apala partikyanon. Didokod do sa da ujahat tuita rado tima patik ni debata. Nagabe sa da suku-suku tuhita. Songo dia do hita boy mga rado ti patik ni debata. Molo mardo sa hita. Boy do hita mga rado ti patik ni debata. Takas madohonon nami daw. Alay asabo hita mga radoti salu patik ni debata ikot jumolo mahita
Tajak ko Jesus gabe si palua jala si pangolo hita. Iko jumolo mahita mangawon ibana di bagasan parngolota. Patik ni debata na nang sirado tatta. Di pasa tua kajon ma partigor. Di pasa tua kajon ma nang ditobus debata di bagasan Yesus Kristus. Dia pinorsila. Jolo tauhon masaluhut nai. Molonu nga tauhon saluhut ima na Yesus do mangalon hangulot tu hita. Baru pe bo hita jala tama hita mangaradoti saluhut patik ni debata. Demang dahi nang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Taparwahon turpu jamito. Di bagasan ayat 10 na parjulu sahali di dokod do adorang so jamito. Hamu akana. Di dokod do molo hita madokon makaholongi unang mamarhite-hite dila. Ale marhite-hite pangalaho. Apatana somod dia. Asa tubuh holong ni rohan di debata di bagasan parnglota. Na marhite-hite pamangan. Ale marhite-hite pangalaho. Buhita marpangalaho. Makaholongi dongata. Iko jolo taboto do jala tahatidako jala tahaporsay. Naumian holong ni debata di bagasan parngota. Di bagasan ayat 10 siya dokor. Di sima botota pabuasyan hasitongan hita jala tapapos maruhatta di julona. Di bagasan turpu jamita di ayat 10 siya takas do di pabotot tu hita. Ia hita dada siyan ima hajahaton. Alaysian hasitongan ng pinatupan di debata di bagasan Yesus Kristus. Hita gabe di pasitong Yesus Kristus. Julma pardosa do hita. Ale gabe sitong do hita. Ale ni hita. Dada berasal seperti dia. Alay siyan hasitongan na si Yesus Kristus do hita. Alana siyan hasitongan na si Yesus Kristus do hita. Alani kon tasolsoli salu akadosata. Damang dahin ang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Istilah sederhana na songonon. Nadia 20. Nadia 20. Isa dihita. Nahya ditiki mangototoi, ditiki margabus. Langsung adong ima perasaan na merasa bersalah. Pasti olo do hita sokan. Aw sa diri pe selaku pandita olo sokan. Ibarat na molo tarmuru ka do kena asing, adong do merasa bersalah. Bahasa mi kumuru ka. Molo adong no peroa si songono di bagasan ngolutta. Berarti adong no pe hati gorat. Ale na gabe manalai. Anggo pola nunga salay baana di bagasan parngoluon, nunga mardosa, nungay mamangula akan nasonati gor. Anda selalu merasa bahwa dia itu ada orang benar. Ini baru yang tidak benar. Orang yang selalu menganggap dirinya orang benar, maka dia sesungguhnya adalah orang yang paling berdosa. Firman Tuhan katakan itu. Alay dia 20 takas dokon molo di solsori rohatta hita ubal gado de batasian rohatta jala di boto salu. Napatan na songon dia. Kalau hati kita mengatakan bahwa kita bersalah dan kita mau mengakuin kesalahan kita, maka Tuhan sesungguhnya lebih daripada itu. Tanpa engkau menyadari bahwa engkau adalah orang berdosa, sebenarnya Tuhan sudah mengetahuinya. Tuhan sudah mengampunimu tanpa engkau akui. Nah, sajol mana berdosa nunga disesa di bata salut dosana. Di patuduan di bata do salu holong ni rohana tu bagasan parnglot. Dia 21 di dokon. Hamu akaholongan molo di sol-sol rohatta hita marhiras ni roha do hita maradok pod debata. Jadi manang ahabeta pangido. Do ima tuduna. Hamu akaholongan molo di sol-sol rohatta hita. Ketika kita mau mengakuin dosa kita, maka Tuhan mengampuni. Alena sajolma napasitong-sitong diri orang yang tidak pernah mengakui dosanya. Dan adong pengampunan di ibadah. Asa adong pengampunan satu bagasan parnglota harus ada pengakuan akan keberdosaan. Damang dahinang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Rado tima patik ni debata. Songod dia do ima nanang do hono ni debata tu hita marhite-hite tema. Rado tima patik ni debata. Na parjulus sahali. Nanang ima siyang lota. Asabuy taradoti patik ni debata. Jumulo mahita
manada dirita. Tatada dirita, tadada ngolutta, tatada haporsyata. Molo tatada do ngolutta jelma berdosa ada pengakuan. Molo nungataku kita berdosa berarti ada pertobatan. Maka setiap orang yang bertobat, dia akan hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Maka akan ada perintah Tuhan untuk dipatuhi di dalam kehidupannya. Nah, padu ahon. Nah, nang dohono ni jamita tuhita dia pala partikianon. Jolma na mga radoti patik ni debata nang mangulu di bagasan patik ni debata. Aha pinagidona di lewat debata. Ini sangat menarik. Luar biasa mata ni debata. Tuhan katakan apapun yang kamu minta, apapun tanpa ada embel-embel apapun. Ini janji yang begitu luar biasa. Sekarang apakah kita mau meminta kepada Tuhan? Tuhan katakan apapun yang kamu minta. Jadi mana apa ta pangido jalota dosen ibana. Ala tarado tipatikna jadi taula lomoni rohana. Nah, apapun yang kita minta. Molo di jalohoi mahagabiyo lenon di debatado. Molo di jaloho hasang apa lenon di debatado. Molo di jaloho ibarat na hamoral lenon di debatado. Nasa na jinalo lenon di debatado. Ale dengan satu syarat. Dengan satu catatan didokon rado tipat ini debata. Supaya Tuhan memberikan segala yang kau minta di dalam kehidupanmu, maka satu hal yang pertama yang harus kamu lakukan adalah hidup di dalam perintah Tuhan. Jangan engkau beranggapan ada doko debatado, nau pangido kolenon na tuau. Apa dangoloh mar minggu, dangoloh mar tangiyang, dang adong holong ni roh di bagasang ngoluk, dangoloh karejo, dipangido ho may barak na hamoraon, hape ma siguro ba ulo ko. Dapok mudoy down. Alang dapok mudorong manang di bata. Baru dipangido ho ibarat na Tuhan leo madiaw hada meyon. Alang Allah martangiang, dapok mude daw. Ale asa dapok musalu akada pinangido ni roham di bagasan parngolombo. Ekon di bagasan tangiang pangoloyo tu debata mangarado ti patik ni debata. Adong maima sada carita. Adong masahala doli-doli. Nunga masay matua. Matubang ma istilahna nga matubang. Di sada tiki nga sa sudinang jolma manuri ibana asa marahasota. Sudinang ima di pa juju jolma tibana kana boru akana malo kana pistar akana bagak daro napas di rohana. Adong masahala na mabuan na marbaju tibana. Dito ko bagak do. Alay ima dang pas. Liam masa naik bagak do bagak kerja dalam pas. Selalu imana merasa dang adong napas tibana. Adong masahalak ima na tu baju pagi man. Do haroa. Na binereng mo siya ni mana bur makan do ko dang adong napas. Ido ko di bana ma. Ikut burju manian marna tua-tua. Ikut burju martangiang. Ikut burju ima mangula ikut bagak karejo na bagak rupal kena asing. Ikut sempurna ma. Dundi pa botohon ima doli-dolion ima tuna tua-tua saluhna. Ahmad disokon ima na tua-tua. Edo ko na tua-tua ima nunga burju ho karejo. Alus na daw. Nunga burju ho martangiang alus na daw. Nunga burju ho marna tua-tua alus na daw. Edo ko na tua-tua ima anggor songonido. Bahasa dipangido ho. Akan na begitu luar biasa. HP ho pidang dengar di bagasan parlong. Amido ko ni ma dululi. Asa dong do asa berubah doa di bagasan parlong. Damang day nang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Jojot tita di bagasan parlong ta songo duli-dulion. Sa tatagam sa taigil na ikon ima pasu-pasu ni di bata hita. Ale maula na hobar tulomon rohan di bata. Dang taula ako. Songo ni madoli-dolion. Pingin ibana anak bon na perfect ng sempurna roy matubagasan parngolon na. HP ibana na manada diri. Tuhan mau katakan firman ini mau katakan. Walaupun Tuhan menjanjikan kepada kita apapun yang kamu minta. Tetapi kalau engkau berdosa.
Tuhan tidak akan pernah memberkatimu. Jangan engkau sombong di dalam kehidupanmu. Engkau mungkin berkata, aku kan anak Tuhan yang sudah ditebus. Oke, Tuhan memang menebusmu di dalam keberdosaanmu. Justru karena Tuhan sudah menebus kita di dalam keberdosaan, maka jangan lagi mengerjakan apa yang jahat di hadapan Tuhan. Damang dainang nanolong di bagasan Yesus Kristus. Jolma na mga raduti nasa patik ni debata di bagasan pangolona. Ikum mangulo may mana di bagasan hati goran ni debata. Asa boha asa na pinangido ni Rohambe di patupa debata hubar tulomo ni Rohana. Di ayat 20 to lidokon odo patik ni debata. Ikon porsia hita di anak na Yesus Kristus hukmar sa holongan songon naong tinunahon na itu hita. Iko porsia hita. Maka yang harus kita andalkan na ikon ni mata patujulu na nang madjalo si jalo tu debata na parjulu sali haporsia. Hanya orang yang percaya kepada Tuhan lah. Holang jul mana porsia tu Tuhan do. Natama majalo salu aka basa-basa ni debata. Na parpudi sa hali. Hata ni debata na mengajari hita ayat 24. Siradoti patik na ido na miyan di bagasan ibana. Jala debata di bagasan ibana. Jala siyan odo taboto. Na miyan ibana di bagasan kita. Siya to diina nilihon na itu hita. Di dokon. Molo taradoti patik ni debata. Porsia hita tu debata. Porsia tu Yesus. Taholong ima akadokata. Taradoti na Yesus do ima mual dihangulota. Tarida ma namiat debata di bagasan ngolota. Bagaimana Tuhan yang namian? So dia do debata namiat di bagasan ngolota. Molo debata do namiat di bagasan ngolota. Adong mahalad bohon. Adong mahadameon. Adong maima barbenget ni roh. Adong maaka haset yaon. Mangaradoti patik ni debata. Ikon ulahonon ni saluhut akajon manaporsia. Tutuhan. Asa partohap ibana di harajan ni debata. Asa tarida nang mian debata di bagasan ibana. Jala ibana di bagasan debata. Tapatudon holon ni rohatta. Tapatudon ni mahad hadamen na sa debata. Jala taradoti mapatik ni debata di bagasan paranglotta siganopari. Amin. Martanya kita. Mula ati madihole Tuhan di denggan ni basam. Nunga hami tangyon hatam. Ajari hami makanguluan hatamon jala mangulan surah kapatikmu. Asa marhite-hite patik mi hami mangulo di bagasan ngulun hami siganopari. Mula ati Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus. Martanya kami. Amin. Salam. Salam sehat madihita salhutna.